Recientemente e colonia Colombiano a celebra 204 aña di independencia di e pais. Un lucha cu a pasa di generacion pa generacion pa asina awe e pueblo por tin libertad. Awe na nomber di nos Minister Presidente y nos Gobierno mi a duna palabra di pabien na Consulado di Colombia, tambe na Gobierno Colombiano y henter e pueblo Colonia Colombiano cu ta biba na pais Aruba. Pa nos ta sumamente importante na cada momento cu tin un celebracion di independencia di cualke pais pa nos ta presente, pa nos duna palabra di pabien, pero tambe pa nos recorda ariba e importancia di luchanan aki cu a cuminsa hopi bes, no necesariamente pasobra cu e luchadornan aki tabata tin garantia cu e lucha aki lo hiba na un miho porvenir, pero cu nan ta tin e speransa si cu e lo hiba na un mihor porvenir, pasobra ora cu personanan tin e responsabilidad y e oportunidad pa nan traha pa nan pueblo, nan ta haci esey. Den e caso di e paisnan latinoamericano e ta excepcional pa un persona, den caso aki Simon Bolivar, ta lucha pa libertad di mas cu un pais. Y esey ta bisa bo cu e lucha aki no ta un lucha egoista nacionalista, e lucha aki ta un lucha basa riba ideologia, riba un filosofia cu e dignidad di e pueblo ta worde respeta mas tanto na momento cu e por traha y sirbi su mesun pueblo. Awe nos tin banda di hecho di celebracion tambe un momento di reflexion cu y e pregunta cu nos mester haci ta si berdaderamente nos hendenan ta biba den e libertad, si berdaderamente nos hendenan ta goza di e dignidad, si tin e oportunidad pa maximalmente probecha di e libertad cu a worde lucha pa hopi aña pasa pa nan. Y mi ta kere cu tur dia di nobo e ta keda e obligacion no solamente di gobiernonan pero di tur hende den un comunidad pa keda duna e contribucion pa garantisa pa e dignidad E honor di kada hende den un komunidat ta wòrdu respetá. Esei ta berdaderamente libertat. Libertat riba papel konstitushonal no ta libertat si e pueblo no ta liber. I awe mi ta kere mas ku nunka nos mester uni pa perkurá pa e libertat ei, ku ta wòrdu menasá diariamente dor di tur sorto di figuranan, sea di interno òf aheno, ku esei ta keda garantisá. I mi tin e konvikshon ku e pueblonan ta komprendé esei i ku nos lo lucha huntu pa garantisá esei. 204 aña di independensia di Colombia. E colonia colombiano ta esun di mas grandi di exterior cu ta biba den nos pais. Un colonia no solamente cu ta traha duro akinan na Aruba, pero un pais ruman, un pais bisiña. Nos ta hopi gradecido pa tur e trabounan cu e colombianonan ta haci riba nos pais. E ta un parti esencial di nos economia. Hendenan honesto, hendenan sincero, hendenan cu ta traha duro pa hiba nan pais padilanti, pa nos pais dilanti, pa hiba nan famia padilanti y nos ta hopi orguyoso di por ta kinan hunto cu e colonia Colombiano den e dia asina importante aki. E colonia Colombiano ta esun mas grandi cu a imigra riba nos isla y sigur tin un contribucion esencial pa nos pais. E colonia mas grandi di afo na pais Aruba ta e colonia Colombiano, ke men nan contribucion ta inmenso no solamente na e parti laboral y e parti economico, pero tambe na e parti social cultural cu ta wordo desaroya diariamente den tur pais. Pues esey ta algo cu bo mester duna reconocimento dje. Mi a bisa den mi speech, esey ta bin no solamente pasobra tin hende cu por ta originalmente a bin pa motibo economico, despues a crea un pasion y un amor inmenso p'e pais aki. E amor ei ta un amor mutuo ku ta bini di e pais aki tambe na e kolombiano i esei ta hasi ku nos por konviví i krea un komunidat nobo. Esei ta un realidat di mundu. Si bo ta mira ku den hopi di sosiedatnan kaminda loke originalmente ta e base esei ta wòrdu kambiá pa motibu di moveshon di hende i esei ta pasa serka nos tambe. Bueno, nos kier a manda nos palabranan di pabien ainda na e colonia colombiano residencia riba nos isla, cu naturalmente ta un poblacion bastante grande, manera nos a menciona un rato pasa. Nos por a mira esaki basta, basta bon durante el mundial. Correcto. No, mi debe sabe, pero sigur, sigur, e ta, e ta hopi, hopi great e, e parti ei. Ta trece toch e esfera cu bo convivi cu tur e... Cultura, cultura nan cu ta riba nos isla. Si, sigur, Hopi si. great.